Mesin ini bisa bantu Anda bisnis dan bikin cemilan gourmet di rumah. Ini mesin pelapis permen. Mesin berputar otomatis, hasilkan lapisan halus profesional. Cukup beli, lapisi kacang atau permen dengan coklat, kemas dengan rapi, dan pasarkan secara cerdas. Jalankan usaha dari rumah tanpa staf atau toko, sehingga untung penuh untuk Anda. Modal $2 buat buah dan coklat, dijual $8-12 per unit. Investasi kecil, untung besar. Tertarik coba bisnis ini? Tiap hari saya cari ide bisnis simple. Dukung saya dengan follow dan tinggalan komentar ya.